Jinoe tanyoe banmandum akan tadeungoe amanat nibak Wali Neugara Angkatan Aceh Merdeka bak uroe peuingat ulang thon keumeurdekaan Aceh Merdeka nyang keu-13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ka 13 thon geutanyoe ka tadong keulayi deungon kong ateueh keumeurdekaan dan ateueh keubeusaran bansa droe teuh, bansa Aceh, nyang ka indatu keubah keu pusaka di dalam dan di luwa nanggroe, paneuk jih ateueh rhueng donya. Peue nyang jeuet geutanyoe kalon dan nyang jeuet geutanyoe deungoe beungoh nyoe, disinoe peuleumah bahwa surat peunyata Aceh Merdeka nyang ka ulôn teken bak 4 Desember thon 1976, 13 thon nyang ka u likot, kon sia-sia, kon haba mantong, teutapi ka jeuet keu buet, ka lahé ateueh rhueng donya di nanggroe Aceh Seuramoe Meukah dan trok an u beunua Asia, Eropa, Amerika, dan Afrika. Gata nyoe calon-calon pang dan panglima Angkatan Aceh Merdeka nyang dong dikeue ulôn, di geuniréng ulôn, di likot ulôn. Beungoh nyoe kon bubayang, kon lumpoe, teutapi trang keunyataan-keunyataan nyang hán jeuet soe jak peutan meunyoe kon jikeumeung maté, jikeumeung mita-mita maté. Dalam tuboh gata nyoe na jilé darah pahlawan-pahlawan Angkatan Prang Aceh nyang ka lheueh peutalo Angkatan Prang bansa-bansa Eropa dalam mideuen prang donya nyang meugah-meugah. Uroe nyoe, Angkatan Prang Aceh nyang meugah lagée na nyan dalam seujarah donya ka lahé keulayi. Nyoe kheueh gata nyoe aneuëk cucoe indatu nyang beutôi, Angkatan Aceh Merdeka. Beungoh nyoe, ateueh ulée gata ulôn peuseuôt tugaih peuseulamat pusaka raya nyang indatu keubah, nyang ka meu-umu 10.000 thon. Gata nyoe ka tameurunoe, ka tatukri udeb meurdehka dan mulia, ka tatukri maté syahid dalam seueh prang bak tapeutheun keumeurdekaan dan keumuliaan bansa dan neugara, bansa Aceh dan neugara Aceh meurdehka. Ka tameurunoe bandum peukara-peukara nyang peunteng dalam udeb. Ka tateupeue makna keuwajéban buet nyang hán jeuet hán tapeubuet atawa tugaih. Ka tateupeue makna seutia keu bansa. Ka tateupeue peunteng disiplin atawa peudong atoran. Dan ka tapham maté nyang sabe toe hana jiôh deungon udeb. Gata ka talingkeue batée ujoe, ka lheueh keunong seupôh ngon ié apui, ka lheueh tajeumeurang laôt raya, ka lheueh tapo dalam awan, ka lheueh takalon donya, ka lheueh tangieng Eropa, Asia, dan Afrika. Ka tatukri teurimong peurintah dan ka tateupeue peue sabab wajéb tateurimong peurintah dan soe nyang jeuet bri peurintah keu gata. Dalam kawan geutanyoe Angkatan Aceh Merdeka geubri peurintah sabab geusayang keu bansa, dan tateurimong peurintah nyan pih sabab tasayang keu bansa Aceh nyan. Meunyoe keubiet na tasayang, maka tatem maté droe teuh bak tapeuseulamat soe atawa peue nyang tasayang nyan. Sabab nyan, geutanyoe ka keumah bak tamaté beurangkajan deungon sipatu bak gaki, bajée bak badan, rincong bak jaroe, dalam buet suci peudong keumeurdekaan nyoe. Bansa Aceh nyang ka lagée gata nyoe hana keumah gob peungeuet lé dan hana keumah soe jajah lé dalam donya. Uroe nyoe musoh geutanyoe cit saboh sagai, nyang keuh bansa Jawa peunjajah. Dan lamiet jih, jaroe gaki jih biek panglibang nyang ka geutanyoe turi dan na nyang gohlom geutanyoe turi. Teutapi tanda-tanda jih ka trang lagée na. Nyang keuh, nyang jak prang geutanyoe kon Jawa jak prang. Deungon lidah dan buet jih, jijak peuhanco meusaboh bansa Aceh, mangat cre-bre, supaya sipa-i Jawa meunang dan geutanyoe talo, supaya nanggroe Aceh jeuet teutab dalam peunjajahan Jawa. Peujuangan geutanyoe kon meuneu'en aneuëk miet, teutapi saboh prang keumeurdekaan nyang dumpeue meugantung disinan. Udeb atawa maté nibak bansa Aceh Islam. Keukai atawa gadôh lheueh seujarah geutanyoe nyang indatu keubah dan neutuléh deungon darah. Beugeupaham uleh bansa Aceh bandum, biek panglibang akan jingui lé Jawa, dan alat keu alat ngon tuka prang peujuangan keumeurdekaan bansa Aceh lawan peunjajahan Jawa jeuet keu prang syedara antara Aceh dari Aceh, antara keuturonan pahlawan-pahlawan deungon keuturonan panglibang. Keu keuturonan panglibang nyoe Jawa kon musoh keu jih, teutapi Angkatan Aceh Merdeka nyang jingieng sibagoe musoh. Tanda biek panglibang nyoe. Uleh Jawa jipeuudeb biek panglibang nyoe supaya geutanyoe ka laloe tajak muprang ngon jih, mangat hana lé watée bak tajak prang Jawa. Keumeunangan geutanyoe meugantung bak tanoh dan bak gata nyoe Angkatan Aceh Merdeka. Bak pakriban gata seumike dan peue nyang akan gata peubuet di nanggroe Aceh. Uroe nyoe gata kheueh turonan nyang ék peuseulamat nanggroe dan seujarah Aceh nyang ka lheueh neutuléh uleh indatu geutanyoe deungon darah dan ié mata. Seujarah nyang wajéb gata nyoe sambong uroe nyoe. Tieb-tieb keuturonan wajéb jiteupeue tugaih jih dan wajéb piléh, wajéb cok peuneutôi peue tapeubuet tugaih dan keuwajéban nyan atawa han tatem, takhianat keu tugaih nyan atawa tapeubuet. Tugaih keuturonan gata uroe nyoe nyang keuh peuseulamat keumeurdekaan bansa dan peudong keulayi neugara Islam Aceh nyang meurdehka dan meudaulat, dan lét sipeunjajah Jawa nibak bumoe geutanyoe. Beungoh nyoe mata dong donya ateueh gata nyoe. Jikeumeungkalon peue nyang akan gata nyoe peubuet ukeue. Peugah bak bandum bansa geutanyoe supaya geuteupeue deungon meuteuntée-teuntée that. Peue hak dan milék geuh, dumna hareuta pusaka geuh, supaya geuteupeue peue nyang na di ateueh tanoh, di miyueb tanoh, di laôt dan di darat nanggroe Aceh na kheueh hareuta gobnyan simata-mata, nyang hán jeuet jijak cukéh lé bansa luwa teuka, boh Beulanda, boh Jawa. Nyoe kheueh keupeuntengan nasional Aceh nyang hán keumah peutheun meunyoe geutanyoe hana meusaboh. Dan bansa Aceh hán keumah meusaboh meunyoe hana geupaham dan meunyoe hana geupeuyum seujarah geuh. Saboh bansa nyang ka tuwoe keu seujarah ka lagée geulitan apui nyang ka rhot nibak rhén, hana keumah jak saho lé. Uroe nyoe geutanyoe wajéb taudeb ban laku martabat teuh nyang beutôi, meurdehka dan mulia dalam donya. Bék boh kada. Meunyoe kon meurdehka, bék taudeb dalam donya. That leubeh jroh tajak udeb dalam syeuruga. Pintoe syahid ka Allah peuhah di sideh, di Seuramoe Makkah. Peue tapreh lom? اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. والسلام عليكم. Takbir! Allah!